Ամէն։ Իմ Աստուծո, Ով Յիսուս, տուր ինձ իմաստութիւն սպառիլ խորհել եւ խօսել եւ գործել առաջ քո ամենայն ժամ, ի չար խորհրդոց սպառիլ եւ գործոց փրկեա զիս, եւ ողորմեա փառատրուց եւ մեզ բազմամեծ։ Ամէն։ Բարի երեկո, սիրելիներ։ Այսօր պիտի տեսնենք, նորէն մեր կարեւոր նիւթերէն է, մարդասիրութիւնը պայմաններէ վեր։ Մարդասիրութիւն։ Բարդ բառ է, մարդ եւ սիրել։ Ուրեմն, բոլորս ալ կը գիտնանք, թէ Աստուած, ինչպէս որ Աւետարանը կ'ըսէ, այդքան սիրեց մարդկութիւնը, իր միածին որդին եկաւ աշխարհ։ Ուրեմն, այսօր նիւթը պիտի ըլլայ մարդու սիրելու մէջ, սիրել ընկերդ, սիրել թշնամիդ։ Տեսնենք ուրեմն սահմանումը մարդասիրութեան մասին։ Ան որ կը սիրէ ընդհանուր մարդկութիւնը, ան որը Քրիստոս Աստուած ինքն է, որ սիրեց ընդհանուր մարդասէրը, մարդկութիւնը։ Երկրորդ, գթած եղաւ, գթառատ, բարեխնամող, բարեգործ, բարեսէր, բարեսիրտ։ Այս բոլորը ածանցեալ բառեր են, որոնք կը թուեմ ձեզի։ Ուրեմն, կը տեսնենք դժբախտաբար մարդկութեան մէջ, նամանաւանդ 21-րդ դարու մէջ կը տեսնենք մարդոց յարաբերութիւնը եւ հաղորդակցութիւնը եղած է շահագործութեան վրայ, շահի վրայ։ Եթէ մարդ դիմացինէն բան մը չակնկալէ կամ չառնէ, այդ մարդը իրեն համար այլեւս X է, ուրիշ բառով, game over կ'ըսենք։ Բան մը չստացանք իրմէ, ما استفدنا شي կ'ըսէ արաբերէնով, game over։ Ուրեմն այդ անձը ով ըլլայ, X կ'ըլլայ։ Ահաւասիկ կը տեսնենք, մարդոց յարաբերութիւնը այս օրին եղած է եւ հիմնուած է շահի վրայ։ Եւ կը տեսնենք, թէ մարդիկ մեծանձն կոչուած են, վեհանձն հոգիներ են, մարդկութիւնը այս օրերուն կը տեսնենք ոչ հարուստը, ոչ աղքատը, ոչ եկեղեցականը, ոչ աշխարհակալը, ոչ տարեցները, ոչ երիտասարդ, այս բոլորը մարդիկ սկսած են կամաց-կամաց Քրիստոսի այդ մարդասէր սէրը, որ գլխագիր մարդասիրութիւնն է, մարդիկ սկսած են կամաց-կամաց այդ մարդասիրութեան ոգիէն դուրս ելլել։ Ուրեմն մարդասէր կը նշանակէ խոնարհ, գթառատ, բարեգործ, ահաւասիկ մարդասիրութեան ոգին, սակայն այդ ոգին արմատները հիմնուած են մէկ բառի վրայ, գլխագիր բառ, սէր։ Պէտք է գիտնանք, թէ սէր, երկու տեսակ սէր կայ։ Մէկը սէրը, սիրել, իսկ միւսը յարաբերութիւնը, relationship-ը, ատի տարբեր է։ Սէրը զգացում է, առարկայ չէ։ Սէրը չես կրնար բռնել, մարդուն ի՞նչն է, զգացումէն կը բխի։ Եթէ դու մէկու մը կը սիրես, կրնաս արտայայտուիլ հոգիէդ։ Եթէ մէկուն կ'ատես, կ'ըսես քեզի կ'ատեմ։ Ուրեմն մարդուն մէջէն զգացումն է սէրը, որ ամէն իւրաքանչիւր անհատ ունի, որ մարդուն հոգիէն կը բխի։ Ասինչ անձը կը սիրեմ, ասինչ անձը չեմ սիրեր, ասինչը կ'ատեմ, ասինչը չեմ ատեր։ Ահաւասիկ կը տեսնենք, երբ Քրիստոս ալ կ'ըսէ, սիրէ զԱստուած եւ սիրէ ընկերդ։ Ուրեմն սէր ըսելով պէտք չէ հասկնանք առասպելաբանութիւն կամ սիրային արկած կամ ռոմանտիզմը, այլ պէտք է գիտնանք առաքինութիւններուն թափն է պսակը, գլխագիրը, գլխաւորը, գագաթնակէտը եղած է սէրը։ Եւ բոլորս ալ պէտք է գիտնանք, թէ սէրը եղած է առաքինութեանց գլխաւոր, կարեւոր, անհրաժեշտ բառը։ Ատոր համար Քրիստոս կ'ըսէ. «Սիրէ զԱստուած եւ սիրէ ընկերդ»։ Ուրեմն սիրելը աստուածային ի՞նչ է, սկզբունք, որովհետեւ Աստուած կը սիրէ մարդկութիւնը եւ տիեզերքի կեանքի մէջ ալ անոր առաջնահերթութիւնը միշտ դարձած է աստուածային սիրոյն պտուղը հանդիսացող մարդ արարածը։ Տեսնենք առաջին, Աստուած մարդասիրութեան գերագոյն էակը։ Ինչպէս որ Յովհաննու 3-րդ գլխու մէջ կը կարդանք եւ կ'ըսէ. 16-րդ համարը, Աստուած այնքան սիրեց աշխարհը, կ'ըսէ, որ մինչեւ իսկ իր միածին որդին տուաւ, որպէս անոր հաւատացողը չկորսուի, այլ յաւիտենական կեանք ունենայ։ Ահա ասա կը տեսնենք, Աստուածաշունչը երբ կարդանք, Ծննդոցը կը տեսնենք, թէ Աստուած վեց օրուայ մէջ աշխարհը ստեղծեց եւ եօթներորդ օրը շունչ տուաւ մարդուն, հողէն առաւ մարդը, փչեց եւ մարդուն հողէն առաւ Եւան, իգական սեռը։ Ահա ասա կը տեսնենք, պէտք է պահ մը մենք անդրադառնանք եւ պէտք է փառք տանք։ Դիմացիս արդէն կը տեսնէք հինգշաբթի օրը Thanksgiving-ի օրն է։ Ամերիկացիները այդ ուղղութեամբ գոհաբանութեան օր նշանակած են։ Գեղեցիկ բառ է, Thanksgiving, գոհաբանութիւն, գոհութիւն տալ Աստուծոյ։ Ուրեմն մենք պահ մը եթէ մտածենք եւ մեր մէջէն նենգութիւնները, պղծութիւնները, շռայլութիւնները, շողոքորթութիւնը մէկ կողմ նետելով, պահ մը պէտք է անդրադառնանք եւ ըսենք, թէ Աստուած իսկապէս ատքան մեզի սիրեց, կ'ըսենք, մեզի շունչ տուաւ, մենք իր պատկերին համաձայն ստեղծուած։ Ահա ասիկ ինչ գեղեցիկ բառ։ Մենք երբեմն մենք զմեզ հայելիին դիտենք եւ հարց տանք, մենք իսկապէս, կ'ըսենք, Քրիստոսի, Աստուծոյ պատկերին նման ենք։ Ասիկա մեծ սրբութիւն մըն է։ Բոլորս ալ գիտենք, անասունը տարբեր է մարդէն, չէ՞։ Մարդը, որովհետեւ Աստուած ստեղծեց, տուաւ մարդուն միտք, բանաւոր գիտակցութիւն։ Մարդը գիտէ լաւը եւ չարը զանազանել, այդպէս չէ՞։ Բայց անասունը չի գիտեր, անասունին կերակուր կու տաս եւ կերակուր կու տայ անասունը։ Եթէ չտաս նէ, հաւանաբար կը հաջէ կամ կը խածնէ քեզ անասունը։ Բայց մարդը անասունի նման չէ։ Ճիշդ է, որ չի խածներ, բայց մարդուն պարագան տարբեր է։ Այլ լեզուովը, ասիկա ըսած եմ, լեզուն երբեմն խօսքերը, ծանր խօսքերը մարդուն, մարդ արարածին մինչեւ ցկեանս, մինչեւ հողը մտնես, ատիկա երբեք չես մոռնար։ Ծանր խօսքը մարդուն երբեմն վիրաւորանքը իսկապէս մարդու հոգին չի դարմանուիր։ Մարդիկ հոգեբոյժի կ'երթան երբեմն, այդպիսի ծանր խօսքեր կը կրեն։ Մանր մունր հարցեր, պզտիկ հարցեր երբեմն մարդուն դիմացինը չզգար, ով որ թող ուզէ, յարգանքս բոլորին, ով որ ուզէ թող ըլլայ, չենք զգար դիմացինին ինչ կ'ըսենք, ինչպէս կը վերաբերենք։ Յետոյ մենք զմեզ, եթէ իսկապէս խիղճ ունինք, կ'անդրադառնանք, մենք զմեզ հարց կու տանք, թէ կ'ըսենք, ինչո՞ւ ես պարոն Օննիկին, Գոգոյին, տիկին Արփիին, Էլոյին, Յակոբին կամ Ցոլիկին սխալ բան մը ըսի։ Ահա կը տեսնենք, որ մարդ պէտք է միշտ պատրաստակամ ըլլայ, պատրաստ ըլլայ, ինչ պիտի ըսէ, ինչ պէտք է չըսէ, ուրեմն ծրագրուած պէտք է ըլլայ նպատակը։ Ուրեմն երբ որ մարդ կեդրոնացած կը խօսի, համբերութեամբ, իսկապէս դիմացինը չի վիրաւորեր, ոչ ալ դիմացինը զինք կը վիրաւորէ։ Տակաւին աստուածային մարդասիրութեան ոգին արդիւնքները կը տեսնենք Նոյին հետ կատարած ուխտը Աստուծոյ, մարդուն վերապրումը, որ ջրհեղեղէն, ուրեմն մարդ արարածը վերապրուեցաւ, բոլորս ալ գիտենք Նոյի պատմութենէն։ Բայց աստուածային մարդասիրութեան գերագոյն ոգին հանդիսանալը ամենակարեւորը, բոլորս ալ գիտենք, Աստուծոյ միածին որդին աշխարհ գալն է, ահա ասիկ։ Բոլոր մարգարէները Հին Կտակարանի մէջ, սուրբերը, դատաւորները, բարեխօսները մէկ կողմ, Քրիստոս մէկ կողմ։ Բոլորս ալ գիտենք, Քրիստոս եղաւ բոլորին ի՞նչը, սիրելիներ, առաջնորդը։ Ուրեմն Քրիստոս եղաւ ճշմարիտ ճամբան, ճշմարիտ կեանքը, ճշմարտութեան ախոյեանը, ռահվիրանը, եւ ատոր համար Աստուած Քրիստոսի ղրկելով այս անգամ նոր ճամբայ բացաւ, նոր արահետ մը բացաւ։ Մարդ այս անգամ հին իր անունը վերափոխելով դարձաւ նոր մարդ, նոր Ադամ, այսինքն Քրիստոսով մենք որպէս քրիստոնեաներ վերամկրտուեցանք Քրիստոսի Աստուծոյ անունով, դարձանք նոր քրիստոնեաներ, նոր մարդ, հոգիով ու սրտով։ Ուրեմն Քրիստոս յանձն առաւ, բոլորս ալ գիտենք, իր մարդասիրութեան համար նիւթ զգեցաւ, նախատուեցաւ, չարչարուեցաւ, խաչուեցաւ, տառապեցաւ, վասն մարդասիրութեան։ Ուրեմն մարդու մարդոց սիրելուն համար Քրիստոս խաչուեցաւ։ Դիւրին բան չէ, սիրելիներ։ Այդ օրերուն Քրիստոս, այսօր 2000 տարուայ պատմութիւն է քրիստոնէութիւնը, Քրիստոս մարդոց մէջ մտաւ։ Ինչպէս մենք այսօր մարդոց մէջ կը մտնենք, կը խօսենք, երկխօսութիւն ընենք, Քրիստոս ալ որպէս Աստուծոյ որդի մարդոց մէջ մտաւ։ Բայց մարդիկ դժբախտաբար չուզեցին հաւատալ զինք։ Քիչեր է որ հաւատացին, պահ մը չանդրադարձան թէ Աստուած, Աստուծոյ որդին ինք Աստուած մարդացաւ, իրենց մէջ կը քալէ, իրենց հետ կ'ուտէ։ Մարդիկ իրենց զանազան մտածումներով, զանազան խորհուրդներով չեն ուզեր ճշմարտութիւն գիտնալ, կ'ուզեն որ ճշմարտութիւնը ծածկել, քօղարկել։ Այսօր, սիրելիներ, որեւէ մէկ ճշմարտութիւն, եթէ ճշմարտութիւն է, իրաւ ճշմարտութիւն է, եթէ մինչեւ ստորերկրեայ գետնի մէջ թաղես, այդ ճշմարտութիւնը երեւան պիտի ելլէ։ Անկարելի է։ Ճշմարտութիւն օր մը օրանց երեւան պիտի ելլէ։ Դեռ քիչ առաջ UNMV էինք, տեսաք, խօսեցաւ Միշելը Armenian Genocide-ի մասին։ Հա, 100-րդ տարի պիտի ըլլայ, երկու տարի։ Դժբախտաբար մարդիկ, քաղաքական մարդիկ, կառավարութիւններ տակաւին չեն ուզեր գիտնալ, թէ իրական genocide մը եղած է։ Ցեղասպանութիւնը տարբեր է, ոճրագործութիւնը տարբեր, տարբեր է բառերը։ Massacre կ'ըսենք, massacre։ Genocide, ցեղասպանութիւնը տարբեր է, ոճրագործութիւնը տարբեր է։ Բայց Տէրը մեզի հետ է, եթէ գալիք տարուան մէջ չըլլայ, բայց պիտի հաւատանք որպէս մենք լոյսի որդիներ Աստուծոյ, արդարութեան զանգը պիտի հնչէ։ Եւ բոլորս ալ պէտք է գիտնանք, թէ Եւրոպայի մէջ 100-ամեակի առթիւ ապրիլ ամսուայ մէջ եկեղեցւոյ զանգերը պիտի հնչեցնեն բոլորն ալ։ Ուշ կամ կանուխ արդարութիւնը պիտի հնչեցնէ եւ պիտի ըսուի, թէ իսկապէս ջարդը եղած է հայ ժողովուրդին հանդէպ, որ մարդիկ ուզած են մեզի մեր կրօնքէն հեռացնել, հեթանոսութիւն, մաստիականութիւնը պարտադրել։ Եւ այսօր ալ կը տեսնենք, որ Սփիւռքի մէջ ճերմակ ջարդը տիրած է, ցեղասպան թուրքի միջոցաւ։ Կը տեսնենք ամէն օր ինչ բաներ կը պատահին Թուրքիոյ ձեռամբ, որովհետեւ որդը տակաւին իր մէջն է։ Կը տեսնէք, որ ժողովուրդի մը գոյատեւումը, ճիշդ է, որ բոլորս ալ պէտք է գիտնանք, թէ այս օրերուն թիւը կարեւոր չէ, որակն է։ Ճիշդ է, որ մենք 10 միլիոն ենք, Թուրքիան 80 միլիոն է, թիւը չէ, որակն է։ Գիտէ, որ դուն այսօր քաղաքակիրթ ժողովուրդ ես, խելացի ես, ահաւասիկ կ'ուզեմ, որ մեր մշակոյթը, մեր եկեղեցիները, որպէս աւանդապահ ժողովուրդ, մեր կալուածները մարդը կը սպառէ, կ'այրէ, որովհետեւ կ'ուզէ, որ մեր մշակոյթը ոտնակոխ ընէ, բնաջնջէ, բայց ատիկա անկարելի բան է, որովհետեւ որպէս առաջին քրիստոնեաներ հաւատացած ենք եւ հաւատարիմ մնացած ենք մեր Աստուծոյն, եւ Աստուած մեզի հետ է 100%, որովհետեւ ինչպէս որ Քրիստոս չարչարուեցաւ իր երեքամեայ ընթացքին, երեք տարիներու ընթացքին առաքելութեան, մենք ալ որպէս ժողովուրդ այսօր 1700 տարի վերջ իսկապէս զանազան փոթորիկներու, աղմուկներու, ալիքներու մէջէն մենք տակաւին յարութիւն առած ենք եւ տակաւին ալ յարութիւն պիտի առնենք Տիրոջ կամքով։ Ամէն։ Ինչպէս որ ըսինք, թէ Աստուծոյ իրաւունքն է հայրական անսահման սէրը։ Ինչպէս որ ընտանիքի մէջ հայր մը, մայր մը իր զաւակը կը սիրէ, սիրելիներ, այնպէս ալ միածին որդին Քրիստոս սիրեց համայն մարդկութիւնը։ Երբեք զատորոշութիւն չըրաւ հեթանոսին, քրիստոնեային, աղքատին, հարուստին, կարօտեալին, անկարօտեալին, բոլորին համահաւասար սիրեց։ Ահաւասիկ կը տեսնենք, այնպիսի սէր մըն է, որ Աստուծոյ սէրը մարդկութեան վրայ։ Այս օրերուն կը տեսնէք, դուք աւելի լաւ գիտէք, լուրերէն, TV-ներէն, օրական ինչ դէպքեր կը պատահին։ Մարդիկ իրենք Աստուծոյ դէմ անարգանքով կը խօսին, Սուրբ Հոգիին դէմ անարգանքով կը խօսին, բայց Աստուած վերէն կը դիտէ, նորէն ներողամտութեան ոգին Աստուած Քրիստոս ինքն է։ Ինչ համբերատար է մեր Տէրը, սիրելիներ, պահ մը մտածենք, մենք որպէս մարդ արարածի դժբախտաբար պզտիկ բաներուն կը ընդվզինք, կը նեղանանք, չենք խօսիր, բայց ուր մնաց մեր Տէրը, վերէն դիտող մեր Տէրը, երկնքէն, իր համբերատարութեամբ, խոնարհութեամբ, պարկեշտութեամբ, իւրաքանչիւրին հոգին կարդացող, իւրաքանչիւր անհատին անուն մականունով, ցաւերով, իղձերով, փափաքներով ճանչցած Աստուած իր ներողամտութիւնը ամէնուն վրայ կը տարածէ, ինչպէս որ անձրեւը կը տեղայ բոլոր համայն մարդկութեան վրայ, այնպէս ալ Աստուծոյ, Քրիստոսի սէրը Աստուած կը տեղացնէ մեր իւրաքանչիւր մարդոց հոգիներուն մէջ։ Ինչպէս որ Ղուկաս Աւետարանին մէջ կ'ըսէ. «Սիրէ քու Տէր Աստուածդ ամբողջ սրտովդ, ամբողջ հոգիովդ, ամբողջ զօրութեամբդ եւ ամբողջ մտքովդ»։ Ուրեմն, ոչ ոք կրնայ մեզ բաժնել, կ'ըսէ, Քրիստոսի սէրէ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Ան որ կ'ըսէ թէ կը սիրեմ զԱստուած եւ իր եղբայրն ու ընկերը կ'ատէ, սուտ է որ կը խօսի, որովհետեւ ան որ մարդասէր չէ, նաեւ Աստուածասէր չէ։ Հասկցա՞ք, չէ՞։ Եթէ մենք որպէս մեր նմանը, մեր ընկերը չսիրենք, սիրելիներ, կ'ատենք, մենք զմեզ չենք կրնար ըսել, մենք Աստուած սիրող ենք։ Եթէ իսկապէս քու նմանդ, քու անձդ կը սիրես, դուն ուրեմն Աստծո կը սիրես, Աստծո աչքին հաճելի ես։ Տեսնենք առաջինը, սիրէ, կ'ըսէ, ընկերդ քու անձիդ պէս։ Ղուկաս 10-րդ, 27-րդ համար։ Որեւէ մէկուն որեւէ բանով պարտական մի մնաք, միմիայն իրար սիրելու պարտաւորութիւն ունեցէք, քանի որ ընկերը սիրողը կատարած կ'ըլլայ Աստուծոյ օրէնքը։ Հռոմէացի 13-րդ, 8-րդ համար։ Ի՞նչ կը նշանակէ ընկերը սիրել, բարեկամը սիրել։ Ընկեր սիրողը կ'ըլլայ առաջին հերթին համբերատար եւ քաղցրաբարոյ։ Սէրը, բոլորս ալ պէտք է գիտնանք, թէ սէրը երբեք չի նախանձիր, չի հպարտանար, անպատշաճ վարմունք երբեք չի կատարեր, միայն ինքն իր մասին չի մտածեր, այլ բարկութեամբ ալ չի գրգռուիր, ոչ ալ չարութիւն կը խորհի, անիրաւութիւն ալ չ'ըներ, այլ կ'ուզէ դիմացինը ուրախացնել։ Եթէ մենք իսկապէս դիմացինը կը սիրենք, միայն ուրախութեան ատեն չէ որ պէտք է մօտենանք, այլ իր ցաւին հետ մեր ցաւն ալ զգանք։ Ուրախ է, եթէ դիմացին ուրախ է, քու ուրախութիւնդ ատիկա։ Եթէ ցաւով է, վշտով է, ատիկա պէտք է ըլլայ քու վիշտը, քու ցաւը, ասիկա քրիստոնէական, սիրելիներ, քրիստոնէական սկզբունք է ասիկա։ Մի քանի կէտեր կան, կ'ուզեմ ըսել, դժբախտաբար այս օրերուն կը զբաղինք ըսի-ըսաւներով, որովհետեւ հեռու ենք Աստուծոյ խօսքէն։ Երկրորդ, նախանձ ենք, որովհետեւ չենք գործադրեր Քրիստոսի այն խօսքը, որ կ'ըսէ. «Սիրէ ընկերդ»։ Երրորդ, անհանդուրժող ենք։ Գիտես, անհանդուրժող ինչ կը նշանակէ։ Անհանդուրժող, գիտէք ինչ կը նշանակէ։ Այո, չհանդուրժող ենք, որովհետեւ Աստուծոյ սէրէն կը փախչինք։ Չորրորդ, հպարտ ենք, որովհետեւ մենք զմեզ անսխալական ենք կ'ըսենք եւ ամենագէտ ենք։ Ասի ամենէն մեծ մոլութիւնն է, մարդիկ իրեն հպարտ կը զգան, որ ամէն բան գիտեմ։ Աւետարանը ես ալ լաւ գիտեմ, Յակոբն ալ լաւ գիտեմ։ Ասկէ առաջ ըսի, կիրակի օրը ըսի, ըսի բոլորին, ես գիտեմ, ըսի, պէտք չէ քարոզեմ, ըսի։ Ձեզի համար է, մենք բոլորս գիտենք, բայց որքան գիտնաս նէ, սիրելիներ, ինչ է, աստուածաբանութիւնը, Սուրբ Գիրքը լայնածաւալ է։ Մարդիկ ամենագէտ կը կարծեն իրենք զիրենք։ Եկեղեցի կամ մոմ արու կարծեն, իրենք ամէն բան գիտեն։ Չես կրնար մօտենալ, ըսես ինչ ես կարող, պէտք չունիմ, ժամանակ չունիմ։ Ժամանակ չունիմ, պէտք չունիմ։ Օրինակ կու տամ։ Եւ այդպես ալ կ'ըլլայ որ դժբախտաբար։ Հինգերորդ, կ'անարգենք մեր նմանը, որովհետեւ Աստուծոյ պատկերը չենք տեսներ իր մէջ, որովհետեւ մեր մէջ աղօտած է արդէն։ Վեցերորդ, կը բամբասենք, որովհետեւ կ'ուզենք մեր յանցանքները ծածկել։ Սակայն այս բոլորը միայն չարին կը վայելեն։ Մարդ եթէ իսկապէս չար է, այս բոլորը կը մտածէ։ Միայն խաւարաբնակներու յատուկ է այս բոլոր խօսքերը, որ ըսի, եւ ոչ թէ մեզի, սիրելիներ, քրիստոնեաներուս համար։ Ըսուած է, թէ ինչ որ կ'ուզես ուրիշը քեզի ընէ, դուն ալ նոյնը ըրէ անոր։ Եթէ սիրուիլ կ'ուզենք, պէտք է նախ մենք սիրենք։ Եթէ կ'ուզենք բարիք ակնկալել, նախ պէտք է մենք բարութիւն ընենք։ Ամէն ինչ դէմ յանդիման կ'ըլլայ։ Երկսեռը, եթէ կ'ուզենք ներողամտութիւն վայելել, պէտք է որ ներենք։ Պէտք է որ ողորմած ըլլանք եւ պէտք է որ, շատ կարեւոր ասի, համբերութեամբ գիտնանք, սերտենք ամէն ինչ։ Այստեղ գեղեցիկ մէջբերում ուզեմ, պզտիկ պատմութիւն կայ, աս իրական եղած է։ Կ'ըսուի թէ օր մը իշխանի մը զաւակը ընկերներով որսի կ'երթայ եղեր։ Իշխանի մը զաւակը որսի անտառ։ Եւ այդ ճամբուն մէջ ընթացքին կը տեսնէ, որ խրճիթի մէջ մեծ մարդ մը վիրաւորուած է եւ անոր մօտ քովը խնամող գեղեցիկ օրիորդ մը կայ, կը խնամէ որ այդ մարդուն։ Ուրեմն իշխանի զաւակը կը տեսնէ ասիկա, կը տատամսի, պահակներով է, եւ կու գայ կը հարցնէ այդ օրիորդին։ Կ'ըսէ. «Ո՞վ կ'ըլլայ այս մարդը», կ'ըսէ, «հայրդ է, ազգականդ է, որ կը խնամես քու բորոտած վէրքերը»։ Գեղանի օրիորդը, գեղեցիկ օրիորդը կ'ըսէ. «Չէ», կ'ըսէ, «ոչ ազգականս է», կ'ըսէ, «ոչ ալ իմ հայրս է», կ'ըսէ, «անծանօթ մարդ մըն է», կ'ըսէ։ Աղջիկը կ'ըսէ իշխանին. «Կրնա՞ս ինձ ըսել, թէ որքան է վարձքս»։ Աղջիկը իշխանին կը հարցնէ. 1000, 2, 3, 4 կամ 5000։ Իշխանիկը կը խնդրէ, կ'ըսէ, հիւանդապահէն, որ ինք ըսէ իրական գումարը։ «Չէ», կ'ըսէ, «ոչ 1000 է, ոչ 5000 է», կ'ըսէ օրիորդը իշխանին։ «Ի՞նչ է», կ'ըսէ, «իրական վարձքդ»։ Կ'ըսէ. «Այս աշխատանքներուս փոխարէնը, եթէ բոլոր աշխարհի հարուստներ տան, ես չեմ ընդունիր», կ'ըսէ։ «Որովհետեւ», կ'ըսէ, «ես յանձն առի այս մարդը հիւանդը բժշկել, որովհետեւ», կ'ըսէ, «Աստուծոյ հանդէպ ունեցած անհուն սէրս է», կ'ըսէ, «որ զիս մղեց այս գործին։ Ուրեմն իմ վարձքս», կ'ըսէ, «յաւիտենականութեան երջանկութեան մէջ է»։ Ահա ասիկա իրական պատմութիւն ասիկա։ Դրամը չէ, կ'ըսէ։ Սէրս է որ, կ'ըսէ, այդ օտար մարդուն, որ անտառը տեսայ, որ իրեն բուժեցի, իմ վարձքս կ'է Աստուծոյ քովը, կ'ըսէ։ Յաւիտենական երջանկութիւնս Աստուծոյ մօտ պիտի տեսնեմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, եթէ մէկը կ'ուզէ Աստուծոյ հետ կապ հաստատել, իր անձը զգալ որպէս Աստուծոյ Սուրբ Հոգին տաճարը, պէտք է որ նախ իր անձը մաքրէ, ինչպէս որ անձ մը իր ընկերը անկեղծ ու անարատ սիրով կը սիրէ, ոչ մէկ չարիք գործէ, այդպէս ալ, եթէ դուն կատարես դիմացինիդ, կը սիրես, օգնես, վստահաբար դիմացինդ ալ նոյն ձեւով այդ վերաբերմունքը պիտի կատարէ քեզի հանդէպ։ Քրիստոս շատ գեղեցիկ խօսք մը ունի, կ'ըսէ. «Ձեր իրար սիրելէն է որ մարդիկ պիտի գիտնան, թէ դուք իմ աշակերտներս էք»։ Ինչ գեղեցիկ խօսք է։ Շատ լաւ խօսք է։ Ուրեմն Քրիստոս չ'ըսեր. «Գնա հիւանդներուն բժշկութիւն ըրէ, անկարներուն, կարիքաւորին միայն օգնէ»։ Այս բոլորը նշանը չէ, դուն որպէս քրիստոնեայ այս բոլորը կատարես, այլ եթէ դուն իսկապէս կը սիրես Քրիստոս, գնա եւ իմ անունովս աշակերտէ։ Ահաւասիկ մեկնաբանութիւնը Քրիստոսի սէրն է, սէրը գերագոյն պատուիրանն է։ Ամենակարեւորը, սիրեցէք, կ'ըսէ, ձեր թշնամիները։ Այնպիսի աշխարհի մէջ կ'ապրինք, սիրելիներ, հետաքրքրական է աշխարհը, եւ այս նախադասութեան մէջ մարդիկ զանազան հարցումներ կու տան, կը վերագրեն, ինչպէս կ'ըլլայ ես իմ թշնամիս պիտի սիրեմ։ Ուրեմն մարդիկ պահ մը կը մտածեն, թէ այս խօսքը ինչ կը նշանակէ, սիրեցէք ձեր թշնամին։ Ինչպէս կ'ըլլայ որ ես որպէս անձ դիմացինիս, որ ինծի տարիներէ ի վեր թշնամութիւն, ճակատ բացած է, պատերազմ բացած է, ըլլայ ընտանեկան, ըլլայ ազգականական, ըլլայ օտար մարդոց հետ դէմ յանդիման, այսօր մարդիկ կան, որ տարիներէ ի վեր մարդոց հետ չեն խօսիր, ուրեմն թշնամութիւն մը կայ, պատերազմը մղուած է երկու անձերու միջեւ կամ երկու խումբերու միջեւ, եւ մարդիկ պահ մը կը զմայլին եւ հարց կու տան, թէ ինչպէս մեր թշնամիները թշնամին պիտի սիրենք։ Այսպիսի քարոզութիւն ո՞ւր լսած ենք։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այս բառը, նախադասութիւնը, ինչպէս որ դուն ճաշը կ'ուտես, ճաշէդ ետք, եթէ ծանր է այդ ճաշը, մէկ հատ ջերմուկ մը կը խմես, կամ ֆրանսական ջուրը, Perrier, որ մարսես դիւրին, այս նախադասութիւնը ինչպէս ես առնելով պիտի մարսեմ։ Ուրեմն կ'ըսենք, մենք զմեզ հարց կու տանք, կ'ըսենք, ո՞վ է թշնամին, մեր թշնամին ո՞վ է։ Մեր թշնամիները, սիրելիներ, թշնամանալուն մէջ կայ հակառակիլ բառը։ Ուրեմն հակառակութիւնն է աչքի դէմ աչք, ակռայի դէմ ակռայ։ Ահաւասիկ տեսնեմ, մէկը ինձ վնաս ըրաւ, մէկը ես ալ վնաս հասցնեմ։ Փոխանակ այդ վնասը առնելու եւ երթալու խօսելու, որ այդ խնդիրը կամ վնասը չիմացնայ, մէկը ինձ զարկաւ, մէկը ես ալ իրեն զարնեմ։ Ահաւասիկ տեսնենք հակառակութիւնը մարդոց միջեւ, որ ինչպէս այսօր կը պատահի կոր զանազան երկիրներու մէջ, կառավարութիւններու մէջ, կուսակցութիւններու մէջ, որոնք իրարու հանդէպ շահի համար, նիւթին համար, մամոնային համար հակառակութիւններ տեղի կ'ունենան։ Մարդիկ այսօր նիւթապաշտ եղած են, հաւատացէք, դուք աւելի լաւ գիտէք, եղբայր եղբօր կը մեռցնէ, մայրը քրոջ, քոյրը հայրին, հայրը մայրին, որովհետեւ նիւթը այդքան որ սիրած է մարդ արարածը, այլեւս չի ճանչնար ոչ իր զաւակը, ոչ իր հարազատները։ Բոլորս ալ կը սիրենք, սիրելիներ։ Նիւթը, որ դրամն է, ըսածս, մամոնան, երկրի վրայ առեւտուրի համար մէկ միջոց է։ Բոլորս ալ գիտենք, դրամը, տիրող դրամը միջոց է։ Եթէ դրամ չըլլայ նէ, առեւտուր տեղի չունի, այդպէս չէ՞։ Բայց ժամանակին դրամ չի կար, ի՞նչ կ'ընէին, մէկը խնձոր կու տար, միւսը խաղող կու տար, այդպէս է։ Կանաչութիւն, միս այդպէս է, որով դրամի բանը չի կար, միջոցը։ Հիմա որ դրամի միջոցը կայ, ուրեմն այդ դրամը դժբախտաբար միջնորդ ըլլալէ անկախ, դրամը եղած է մարդոց պայքարը։ Ուրեմն նիւթապաշտ է այս մարդը։ Փոխանակ գալու եկեղեցի Աստուած պաշտելու, դրամը կը պաշտէ։ Այսօր դուք մարդիկ գիտէք, որ փոխանակ Յիսուս նկարը, Յիսուս իր աչքին առջեւ դնելու, կամ Մարիամ Աստուածին պաշտելու, դրամը կը դնէ, կը պաշտէ։ Գիտէք այդպիսի անձեր։ Երկրպագութիւն կ'ընէ մարդը, դրամի վրայ երկրպագութիւն կ'ընէ։ Դրամ կ'ըսէ որ, դրամ, դրամ, դրամ։ Ինչպէս որ ասկէ առաջ պատմեցի, միլիարդատէր մարդ մը կը մահանայ, զաւկին կտակ կը գրէ, կ'ըսէ որ, մեռնելէս ետք, կ'ըսէ, տղաս, իմ դրամներս հետս ուղարկէ, կ'ըսէ, դագաղին մէջ։ Տղան ի՞նչ պիտի ընէ, տղան խելացի է, չէք կը գրէ։ Ուրեմն չէք գրէ, դագաղին մէջ կը դնէ, հետը թող առնէ։ Վերը պիտի ծախսէ դեռ, գնալը վերը բան կայ, ATM մայրապող կայ, կամ բանկա կայ։ Ահաւասիկ կ'ըսեմ, մարդոց դրամապաշտութիւնը, նիւթապաշտութիւնը գլուխ առած գացած է։ Գիշեր ցերեկ դրամ կը մտածէ։ Որքան ալ ունենայ մարդ, դժբախտաբար եղած է մարդ աչքը ծակ։ Դժբախտաբար, այս բոլորիս համար կ'ըլլայ, կ'ըսեմ։ Դժբախտաբար, չենք գոհանար կոր, չենք գոհանար։ Աստուծոյ պէտք է միշտ փառք տանք, փառք ու գոհութիւն։ Ամենակարեւորը մեր առողջութիւնն է։ Երբ որ առողջ ես, ամենամեծ հարստութիւնն է։ Եթէ հիւանդ ես, դրամ ունիս, ի՞նչ իմաստ։ Ունեցածը ամբողջը պիտի տաս բժիշկի, եւ եթէ դարմանուիս, բժշկուիս ալ։ Ի՞նչ է մարդասիրութիւնը, ինչպէս սիրել մեր նմանը։ Երեք պայմաններ կարեւոր։ Առաջինը պայմանական սէրն է, կ'ըսէ, երկրորդ պատճառաւոր սէր, երրորդ ճշմարիտ սէր։ Պայմանական սէրը հիմնուած կ'ըլլայ պայմաններու վրայ, որ մարդս կ'առաջնորդէ անհաստատ ճամբաներու, անկանոն ճամբաներու, որովհետեւ այսպիսով ենթական շահ կը փնտռէ որեւէ գործի համար։ Ասոր կ'ըսեն պայմանական, պայմանի միջնորդը եղած է եթէն, եթէ ըլլայ, իսկ այդ եթէին պտուղը եղած է շահ։ Մենք յաճախ կը գործածենք այս սէրը կամայ թէ ակամայ։ Մեզմէ մէկը յանկարծ կ'արտայայտուի, կ'ըսէ. «Կ'օգնեմ քեզի», կ'ըսէ, «եթէ փոխարէն ինծի գրիչ նուիրես։ Կը սորվեցնեմ դասերդ, եթէ ինծի այսինչը կամ այդինչը տաս»։ Ահաւասիկ պարզ, մեր առօրեայ կեանքէն առնուած բան մը։ Եթէ բան մը տաս, ես քեզ կ'ընեմ, եթէ չտաս, չեմ ըներ։ Ուրեմն ի՞նչ եղաւ։ Շահագործութեան եղաւ։ Երկրորդ, պատճառաւոր սէր։ Ուրեմն պատճառաւոր սէրը հիմնուած կ'ըլլայ պատճառներուն վրայ, որուն միջնորդը, որովհետեւն է, իսկ պտուղը տուեալ անձին կամքը։ Օրինակ, յանկարծ մէկը կ'ըսէ՝ «Կը սիրեմ քեզ», որովհետեւ նոյն կարծիք ունինք։ Եթէ այդ կարծիքը նոյնը չէ, ուրեմն հակառակ է քեզի։ Նոյն կարծիքը, այսօր գիտես, ժողովականներ, բոլորս ալ ժողովականներ եղած ենք։ Եթէ նոյն կարծիքն է, լաւ է, օքէյ կ'ըսես, ասոր պատճառաւոր սէր կ'ըսեն։ Բայց եթէ գար ժողովին հակառակ եղաւ, վերջացաւ, X, forget it, for example։ Հապա կը տեսնենք, ամէն ինչ շահագործում եղած է, դժբախտաբար, երկրաւոր մեր կեանքի մէջ։ Իսկ երրորդ ամենակարեւորը ճշմարիտ սէրը։ Ճշմարիտ սիրոյ հիմնադիրը թագնեպսակ եղած է մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս, սիրելիներ։ Իսկապէս մեր տուները ճշմարիտ սիրով ըլլանք, մեր տուները ոչ թէ աւազի վրայ կը հիմնենք, այլ ժայռոտ, ամրակուռ սիւներու հիմերու վրայ կը հիմնենք, եթէ իսկապէս ունինք ճշմարիտ սէրը, Քրիստոսի սէրը։ Ահաւասիկ, այս է ճշմարիտ սէրը, որ մեզ Քրիստոս տուած է իր մարդասիրութեամբ։ Մարդը սիրելով է, որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս աշխարհը սիրելով է, որ դարձած է իսկապէս մարդուն համար։ Մենք եղած ենք Աստուծոյ համար, սիրելիներ, իսկապէս իր հարազատ որդեգիր զաւակները։ Մարդասիրութեան մէջ կը տեսնենք առաջին խոնարհութիւնը, որովհետեւ Քրիստոս, բոլորս ալ գիտենք, խոնարհ էր։ Եւ իր խոնարհութեան մէջ տեսանք, թէ ինչպէս ծունկի եկաւ 12 աշակերտներուն ոտքերը։ Ահաւասիկ իր խոնարհութեան առաջին կէտը։ Երկրորդ, ըլլանք, կ'ըսէ, համբերող, որովհետեւ Քրիստոս համբերեց։ Քրիստոս իր համբերութեան, բոլորս ալ գիտենք, զանազան նեղութիւններուն, տառապանքներուն, վիշտերուն համբերութեամբը յաղթեց, որովհետեւ այս օրերուն, սիրելիներ, նամանաւանդ 21-րդ դարու մէջ, եթէ չհամբերենք, չհամբերենք, չենք կրնար մեր տուները, մեր սիւները, մեր տան սիւները ճշմարիտ սիրոյ վրայ մեր տուները իսկապէս շէնցնել, որովհետեւ համբերութիւնը, բոլորս ալ գիտենք, հայկական առածն ալ կ'ըսէ, համբերութիւնը կեանքը կ'ըսենք։ Ուրեմն մեր համբերութեամբ կարելի է ամենադժուարին, ամենէն անկարելի բանը, որ եթէ մենք կը ցանկանք եւ կ'ուզենք ունենալ, ատիկա համբերութեամբ կ'ըլլայ, սիրելիներ։ Իսկ երրորդ, ըլլանք ներողամիտ։ Ներողամտութեան ոգին ամենակարեւորն է, ինչպէս որ Քրիստոս զինք չարչարողները, բոլորս ալ գիտենք, ատողները, խաչողները ներեց խաչին վրայ։ Ահաւասիկ տեսնենք ինչ սէր է, այսինքն պահ մը մտածենք, սիրելիներ, Աստուծոյ, Քրիստոսի սէրը իսկապէս աննման է, անհուն է։ Թշնամին կը ներէ, չարչարողները, իրեն ծեծողները, բոլորին ալ կը ներէ, որովհետեւ կ'ըսեն թէ ասոնք չեն գիտեր թէ ինչ կ'ընեն։ Ահաւասիկ տեսնենք Քրիստոսի սէրը մարդկութեան, որ անձրեւի նման կը տեղայ երկնքէն բոլորիս վրայ։ Եւ կ'ուզեմ վերջացնել 130-րդ Սաղմոսի բառերով, կ'ըսէ. «Ինչ գեղեցիկ է», կ'ըսէ, «եւ ինչ հաճելի, երբ եղբայրները միասին ըլլան»։ Ահաւասիկ, այս խօսքով բոլորս ալ, սիրելիներ, փորձենք գիտնալ, թէ ինչ կը նշանակէ եղբայր, ընկեր, եւ նամանաւանդ մեր ատելի թշնամին ալ այս բնաբանով, մեկնակէտով փորձենք մեզի նեղացնողներն ալ սիրենք, սիրելիներ։ Եթէ իսկապէս այս ճշմարիտ սէրով քալենք, հաւատացէք, մենք հարազատ որդեգիր քրիստոնեայ զաւակները հանդիսացած կ'ըլլանք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին, որ օրհնեալ է այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Որեւէ հարցում։